Дьиэ кэргэн айылҕа кэрэттэн кэрэ, үчүгэйтэн үчүгэй айымньыта. Оттон ыал олох тулхарыйбат тутааҕа буолар. Быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар дьиэ кэргэн туруктаах буолуутун сылынан биллэриллибитэ. Улууспут араас эйгэтигэр бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар биир идэлээх дьиэ кэргэттэрбитин Илин Аартык YouTube каналбытыгар бу сыл устата көрдөрүөхпүт, сырдатыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу биэриини сэргээн, сэҥээрин, көрүҥ, истиҥ диэн ыҥырабын. Билигин ыалдьыттыахпыт культура эйгэтигэр эйэ-дэмнээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар Галина, Валерий Эверестовтар дьиэ кэргэҥҥэ. Бардыбыт. Галина Васильевна, здравствуйте. Ой, Проня, привет. Привет. Киирэн кэлдин эмискэччи диэбит. Хайыы дьаныйбыт. Бу хомукка диэни. Үлэ-хамнас сиринэн, культураларбыт эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьар дьиэ кэргэттэр уста кэллим онон та. Эйигин кытта кэпсэтэ кэллим. Аккастаабат миинтэ. Сөп, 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 ото киирэҕин. Чэ, стоп. Галина Васильевна, бу культура эйгэтигэр бу хайдах кэлбиккиний, ханна тугу бүтэрбиккиний дьону биһи көрөөччүлэргэ баҕаста кэпсээ. Аан бастакы оскуоланы бүтэрбиппиттэн ылата саҕалыым дуу. Төҥүлү орто оскуолатын бүтэрэн бараммын үчүгэйдик ситиилээхтик бүтэрбитим. Үөрэхпэр Мин ото син буолбатах үчүгэй этим. Э, ол буоламмын ОСН омуктуу саҥарыахпын наһаа баҕарар этим. Кыра эрдэхпиттэн саҥ-саҥ-саҥ диэммин саҥарарбын наһаа сөбүлүүр этим. Э? Уонна буоллаҕына хайаатым ЯГУга бараммыт бараммын туох туттарыстым. Немецкэй тыл этэ. Учутал, э, учуталым даҕаны, эдьиийим даҕаны немец тылларын учуталлара этэ. Өп ону наһаа немецтии саҥарыахпын наһаа баҕараммын онно бардым арай. Бараммын дьэ түҥ-таҥ түһэммин ону кып-кыра киһи бараммын дьэ ол ЯГУга бараммын туттарыстым уонна экзамен туттаран баран үчүгэйдик түөккэ бастакы экзамеммин туттараммын дьэ үөрбүт-көппүт киһи буолуна, оҕо буолуна. Сөп, ону киирэбин эрэ, киирбэппин эрэ диэн ол быыһыгар эмиэ мунаахсыйабын. Ол сылдьаммын биир подругабын көрсөммүн, эттэ культпросвет училищеҕа олох наһаа үчүгэй үһү, онно ыллыахха, туойуохха, үҥкүүлүөххэ барытын үөрэтэллэр үһү, давай онно барабыт дуо диэн буолла. Ону буоллаҕына Эти хата онно барыахха уонна физкультура уруогун олох кыра эрдэхпиттэн сөбүлээбэппин. Ону физкультура уруога суох диэн темаҕа давай онно барыахха диэммин онно баран хааллым. Уонна бастакы экзаменин үчүгэй баайытык биэскэ туттардым, иккис экзамени эмиэ үчүгэйдик туттараммын онно киирэн хааллым. Уонна сөбүлээтим ахан. Аграфена Дмитриевна оччолорго үлэлиир этэ. Биһиги кураторбыт Уйбаан Уйбааныас Бурцев диэн баар этэ, олох улахан күүстээх режиссер. Кини үөрэтэн такайан дьэ биһиги үчүгэй үөрэхтээх дьон буолбуппут, үлэһит буолбуппут. Ону ол училищеҕа наһаа үчүгэй кыргыттары кытта, наһаа үчүгэй оҕолору кытта үөрэммит эбиппит сөп. Ол курдук билин Чиркова Валентина ити культура үтүөлээх үлэһитэ ким Шарина Зоя билигин биһиги бу кыраайы үөрэтэр музейбыт дириэктэрэ Шишигина Любовь Люба олох бодуган бөҕөтө билигин эмиэ үлэлии сылдьар уонна Куорсуннаах Лена Слепцова ити эмиэ училище бииргэ үөрэммиппит Мотя Андросова диэн баара эмиэ олох культура эйгэтэ диэн баран, культура үлэһитэ диэн баран просто сүрэхтиин-быардыын эмиэ үлэлиир, өр сылларга үлэлээбитэ. Уонна Мэҥэ Хаҥаластан Герасимова Таня, Тролукова Таня билигин ити Хорообукка үлэлии сылдьар. Дьэ итинник элбэх үчүгэй баҕайы кыргыттары кытта үөрэммитим. Миигин билиҥҥээҥҥэ диэри ол кыргыттарым үлэлэринэн, биһиги барыбыт үлэбитинэн таһаарыылаахтык үлэлиир буоламмыт, үлэҕэ даҕаны кынат курдук буола сылдьар эбит. Училищены ситиһиилээхтик бүтэрэн бараммын туохха тиийдим? Кемеровский государственный институт. Институт культуры диэн Кемерово куоракка бараммын экзамен эмин туттараммын очно үөрэххэ киирдим. Дальше. Дальше. Собуус соҕотох саха факультеппар уонна онно үөрэнним нууччалары кытта. Чуть ли сахам тылын умна сыспатым диэбит курдук сөп. Уонна оттон үчүгэй баайдык үөрэнэн, син ситиһиилээхтик үөрэнэн бараммын, оччолорго даҕаны ньиэмэс тылын эмиэ биир бырахпаппын. Факультеппар буолан институкка үөрэнэ сылдьаммын хайыыбын били тыл өттүгэр үчүгэйбин быһыылаах Ол иһин буоллаҕына ньиэмэс тыла онно оччолорго эмиэ баар ол институкка. Ону факультеттарынан күрэхтэһиигэ институкка кыттаммын наар миэстэлэһэр этим. Бэйэм оннук баҕаран саҥарар этим. Сөп когда эрэ билим булан олох умна кэспит. Умна кэспит. Ньиэмэстии билэ туһаабакка. Суох буолар. Шырай бикус эрэ диэхпин сөп диэбит курдук сөп. Билигин буоллаҕына режиссер массовых мероприятий диэн сөп уопсай тэрээһиннэргэ режиссерунан сөп ол иннинэ били анараатах эргэ театрбытыгар режиссер досуга диэн үлэлээбитим уонта тахса сыл уус-уран салайааччынан үлэлээбитим уонна бу былырыыҥҥаттан ылата режиссер массовых мероприятий диэн үлэлээтим уонна барытыгар Хайа да режиссер да буол, сценарист да буол, методист да буол, син биир кулууп үлэһитэ барыта ол онно мискиллэн барытыгар баар буолуохтаах дии саныыбын. Киһини кытта үтүө сыһыаннаах, үтүө эйэҕэс майгылаах буоллаххына, оччоҕуна кулууп үлэтэ тахсар быһыылаах диэн сөп. Били үтүө суобаһын, көтөр кынатын диэн этэллэр дии. Ону дьону кытта просто боростуойдук, үчүгэйдик, эйэҕэстик кэпсэттэххинэ, миигин билбэт киһи диэн араска суоҕа буолуо. Мин аха, билэр киһим эмиэ буолуна, олору кытта барыларын кытта үчүгэй баҕайытык истиҥник сыһыаннаан кэпсэттэххэ, үлэн эмиэ оннук тахсыллар. Син биир кулууп үлэтэ дьоно суох буолбат буоллаҕа дии. Ол дьону кытта үчүгэйдик кэпсэтэн-ипсэтэн сырыттаххына, үлэн тахсыылаах буолар. Дьэ бу тэрээһиннэри оҥоруу Театрбар хас даҕаны кулууптардаахпын тумандык салайар. Сөп ол курдук Добун Дорҕоон диэн уолаттарга, эр дьоннорго түмсүүлээхпин. Онно быйыл былааны эбии эмиэ киирдилэр, ону уопсайа 12 үчүгэй хоһоон ааҕар уолаттардаахпын. Олох ол уолаттарбын кытта бэйэбит репертуар талан, ону кинилэргэ үөрэтэн, хайдах ааҕарга үөрэтэн, ол оннук добун дорҕоонноохпун сөп. Уонна Алгыс ветераннар түмсүүлэрэ диэн баар. Сөп олох анараа театртан быһа илдьэ сылдьабын. Сөп 25 сылын үс сыллааҕыта туолбута. Онно биһиги үҥкүүлүүбүт, онно биһиги арчылыыбыт, алгыстыыбыт, тэрээһиннэргэ алаадьыллан алаадьынан күндүлүүбүт диҥин сөп. Уонна бэйэбит эмиэ туһунан былааннаахпыт. Ол былааммытынан эмиэ үлэлиибит. Ол Алгыс ветераннар түмсүүлэрин билигин ата Екатерина Никифоровна Масоркина диэн салайа сылдьар, мин былааны уус-уран салайааччы. Уонна былаана Уран Майа диэн түмсүүлээхпин. Манна куратор быһыытынан сылдьабын. Бу былаан иистэнньэҥнэр. Маннык үчүгэй да үчүгэй олох сахалыы халыҥ таҥастаах ити кыргыттар бэйэлэрэ иистэнэллэр. Манна ким Түмэн общественный түмсүү диэн баар дии. Ол дьиэҕэ мастерскойдаахпыт, онно иистэнэбит. Ол ииһи-күүһү Надежда Сергеева дьаһайар. Сөп, мен была куратор быһыытынан куоракка быйыл былааны элбэх ситиһиилэрдээхпит. Куоракка киирэммит быыстапкаҕа сылдьан лауреат бөҕөтө буоллубут. Ити Зима начинается с Якутии диэҥҥэ эмиэ кыттаммыт эмиэ олох улахан диплом ыллыбыт. Аны Зов земли олоҥхо диэн фестивальга кыттаммыт гран-при ыллыбыт. Сөп. Итигиттик уонна оҕолорго, оскуола оҕолоругар туох диэн баар. Елена Николаевна Чичахова. Кырыы оскуола эрдэхтэриттэн первый кылаастан, иккис кылаастан быһа оҕолорбутун хоһооҥҥо үөрэтэбит. Быйыл төрдүс кылаас буоллулар. Кинилэри кытта эмиэ бииргэ үлэлэһэбит. Дьэ наар в основном ити хоһоон, алгыс диэн теманан үлэлиибит. Хас сыл үлэлээтиҥ культура эйгэтигэр? Культура эйгэтигэр дьэ ол училищеттан ылата наар үлэлээтэҕим. Дьэ 81 сылтан быйыл 2022 сыл. Сөп. Саха Республикатын культуратын туйгуна 2021 сылга бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун культура эйгэтигэр бастыҥ үлэһит диэн үрдүк ааты ылбытым. Уонна кыра сылдьаммын хайыыр эбиппин Проня. Киһи кыра оҕо эрдэҕиттэн идэтэ хайыыр син биир биллэр быһыылаах буолар үһү. Дьэ ити таракка бэйэм тарак буоллаҕым дии. Таракка уулуссам оҕолорун барыларын билигин даҕаны алдьархай өйдүүллэр ахан. Ыҥыра-ыҥырабын дьэ кэнсиэр көрдөр да көрдөр мин хайаан да биллэрээччи буолабын Уонна этэбин дьэ, бэйэбит испитигэр күндү көрөөччүктэр, истиҥ истээччиктэр диэбин истээччилэр, көрөөччүлэр игин диэн буолбатах, хайаан даҕаны истээччиктэр, көрөөччүктэр диэн. Уонна бары тахха-тахха дьэ кэл хара күүспүнэн кэнсиэр оҥотторор этим. Эн ыллыгын, эн үҥкүүлүгүн диэн. Аны үҥкүү, үҥкүүгэ игин эмиэ Туох сахалыы буоллун, индийскэйдии буоллун, оччолорго на индийскэй киинэ эҥин буолар буоллаа дьонно барытын буккуйаан хааһы курдук ким да үөрэтэр игин киһи суох. Наһаа билигин улаатан барбыт инник дэһэммит күлсэбитэ. Били кулууп үлэһитэ буоларым эрдэттэн биллибит быһыылаах. Ити бодуругаларым эмиэ ол оннук буолбуттар. Холобура, ким эрэ медик буолбута наар дьэ укуоллаары ол айдааны буолар этэ эҥин диэн. Ону оҕо кыра эрдэҕиттэн идэтин эрдэттэн билэр быһыылаах. Инникитин диэбиккэ дылы инникитин туох былааннааххын? Оттон бу биһиги ходуулаппытыгар УСН культура, искусство улахан деятеллэрин Мэҥэттэн төрүттээх дьоннорго музей тэрийиэхпитин баҕарабыт. Ону ити Баһылай Павловичтыын ото уже хас даҕаны нэһилиэктэргэ сылдьаммыт, уже материал иһин хомуйсаммыт, үлэлэһэ сылдьабыт сөп. Биир улахан туохпут үлэбит ити буолуох холобура миэхэ. Үлэбин просто таптыыбын. Сөп бу кулууп үлэтэ суох хайдах эрэ үлэ даҕаны олохто суох курдук буолуох курдук сөп. Атын үлэни сатаан билбэппин даҕаны сатаабат да курдук буолуохпун сөп. Ол курдук дьону кытта алтыһарбын наһаа сөбүлүүбүн. Дьоннуун баар буолуохпун сөбүлүүбүн. Сөп. Уонна оттон бу үлэлиир идэбит, үлэлиир сирбит аата ааттана туруон баҕарабыт. Били наар олох бастыҥтан бастыҥ Бокодуулап аатынан норуот айымньытын дьиэтэ, культура дьиэтэ наар бастыҥтан бастыҥ буолуон баҕарабын. Мин баҕа санаам ол оннук. Культура эйгэлээх дьиэ кэргэн диэн биһиги буолла дии. Онон эн кэргэнин Валерий манна үлэлиир. Манна үлэлиир. Ааха, манна үлэлиир. Дождик Сөп, сирдиибин да барабыт Оччоҕо барыахха. Кини диэки. Кини манна художник оформитель диэн сылдьар сөп. Туох ити тэрээһиннэри, туох спектакль игин туоҕун барытын кини оҥорор дьаһайар. One, two, three, jump! Здравствуйте. Здравствуйте. Прокопий Федоров эйигин уста кэллэ. Дьиэ кэргэнэ уста сылдьар эбит. Быйыл дьиэ кэргэн сыла буоларынан сибээстээн, ону дьэ бу культура эйгэтигэр биһиги үлэлиирбитинэн сибээстээн Уста кэллим. Кэргэннии дьон Ханна олорон кэпсэтэбит? Галина Васильевнаны кытта тохолбоһон бараммын тоҕо эттээх манна кыһан кэлбиппит. Онно кэлэн бараммын үлэ көрдөөтөҕүм дии. Онно ол театрга охранник үлэтэ баар этэ. Онно киирэн хааллым. Эргэ театрга тоҕо үлэлии сылдьан аны оператор буоллара уурайан хаалан кини оннугар миигин уктула. Тугу да сатаабаппын. Үөрэҕим суох, онно оператор идэтинэн оттон иһин оттон умдуҕанатан тэһин хатаатым быһыылаах. Туохха техника арыый сыстыганнаах буолан дуу, хайдах да мин бэйэм оттон электрик үөрэхтээхпин. Онтон дьэ ол үс сыл онно үлэлээтим. Онтон ол үлэлии сырыттахпына аны миигин туохха көһөрдүлэр. Световик. Аны уот уот күөс концертарга туохтарга дьэ ол хаҕана олох мөлтөх да буоллар тэһин үлэлэтэр этибит. Оттон уолаттар да бааллара бары көмөлөөн оҥорор этибит. Туосанан бары көмөлөөн сылдьар этибит. Бу киниэнэ ити киниэнэ диэн буолбакка аата бары декорацияны тугу барытын уоту күөһү барытын көрөммүт оҥорор этибит да саҥа дьыллары представлениялары испиктээкиллэри барытын бииргэ оҥорор этибит да Тоҕуттан үлэлиһиттэн аны тиһин балайда үлэлээбитим. Оттон ол үлэлиир таххына эмиэ художник уолбут уурайан бараалла. Онно ол художник уол уурайан барбытыгар аны миигин аны художникка ньээстилэр. Такара да художник үөрэхтээх буоламмын уонна сыстыгас соҕуспун быһыылаах художник өттүгэр. Туох баар ол бииргэ үлэлии сылдьаммыт, электриктыы дьон бииргэ үлэлии сылдьаммыт наар бутафория игин оннук маннык оҥорооһунугар наар үлэлээбитим. Көмөлөһөр этим. Онтон ол дьон көрөр буоллаа дии. Миигин онно анньан истилэр. Аны художник буолан хаалдым. Онно ол аны үөрэҕим суох буолла. Кыра үөрэхтээхпин. Аны ол аны Иван Петрович директор буолан баран миигин туох диэтэ үөрэн диэтэ. Хайдах да гыннахха үөрэнэххэ табыллар диэтэ. Ону хайдах гыннахха кини тылын истэммин разве художественнай училище бараммын курс бардым, а то курс бара сылдьаммын аны олохтоону диплом биэрэбит диэтилэр. Диплом ылбытым, уна кыһыл өссө дипломну биэрбиттэрэ. Олохтон соһуйбутум аай бэйэм. Та блин основной спектакльлэргэ уонна ити киинэлэргэ художниктыыбын. Уонна ити мероприятиелэргэ декорация оҥоробут. Онтон билигин спектакльлэрбит былаана ити туоххайын баран кэллибит. Сунтаарга баран кэллибит. Оннуттан ол бараммыт бастаан кэллибит. Онтон онно биһи декорациябыт маннык туох буолан, ыраах айан буолан кыра оҕо толкуйдаан барбыппыт. Таһаҕас ойбох тиэрбэт курдук. То маннык удобнай буолар гына ол иһин бутафориябыт иһин арыйа аҕыйах этэ. Мин бастаабыт биир. Худуоһунньук үлэтэ хайдаҕый эн дууһаҕа сытар да? Худуоһунньук үлэтэ үчүгэй баа буоллаҕа дии. Хаҥатта хаҥа диэки киирэн иһэр. Режиссергун кытта быһаарсыаххын наада үчүгэйдик. Кини тугу этэринэн, кини ханнык испиктээкил, ханнык тугу туруорарыттан көрөҥҥүт, оттон маннык туохпутун сөбүлэһэммит, маннык гыныахха, маннык гыныахха диэммит толкуйдааммыт оҥоробут да. Сценография, көстүүнү, көстүүнү эн биэрэҕин. Көстүүнү мин биэрэбин, аха. Уонна ити кэнсиэртэргэ да буоллун, туохтан представлениеларга да буоллун, барыта бүтүн биһи үлэлиибит. Баатыма мо тряпка бо я. Барыта оннук оҥорор этибит. Сурук бичик, оннук маннык киэргэтии таҥастарынан ону маны ал лук тоҥоробут, араатык курдук тоҥоттубут, эти шифон таҥастары цветнойдарынан дьэ. Барыта ол үлэтэ. Ону уларыйа сылдьар Оннук үлэлиир эргэ театрга күн аайы концерт күн аайы атын мероприятие атынтан атын кэлэн Ону түүннэри күнүстэри дьонно толкуйду толкуйду оҥорор этибит. Көтөр охсоон атын декорацияны оттон атыны толкуйдааҥҥын үһү. Маннык гыныха, маннык гыныха диэн быһаарсабыт, тугун оҥорбутунан киирэн барабыт. Билим ылаана ити экран баар буолан дигити биһитини олох туохтаата. Чэпчэттэ үлэбитин. Оту хаҥа дьиэ киирбиппит эмиэ үчүгэй баайбыт хостоннубут. Анараа театрга улахан хос суох этэ. Барыта онно манна оҥорор этибит. Билигин бу үчүгэй баайы хостоохпут. Өссө кыараххатабыт. Өссө туга эрэ наада. Мастырыскай иһин курдук. Ону баара буолла өссө үчүгэй буолуо этэ. Бутафория иһин оҥорорго. Билигин сонно дьиэбэр иһин баран оҥоробун дии. Билигин манна кыра инструменынан сылдьабытына ручной үлэтэ барыта. Валерий ити худуоһунньуктуурун таһынан мин көрдөхпүнэн испиктээкиллэргэ даҕаны, киинэлэргэ даҕаны көстөн ааҕан эпизодтарга, оруолларга вот да. Ол атайын аҥардас художественнай өрүтүн оҥорбокко эрэ артист идэтинэн эмиэ холонор эбиккин батта. Ол туһунан кылгастык кэпсээн хайдан да киирэн хаалла. Аттын Уруккаттан тек бу театрга сыстыам инниттэн оттон бэйэм урут туох саха дэриэбинэбэ олорор эрдэхпинэ кулууптан арахсыбат этим. Үҥкүүлүүр да этим, сыаҥкаларга да кыттар этим, испектакльлэргэ да кыттар этим. Оттугум туга эрэ дааннайа баар буолан тубу манна эмиэ кэлбиппин кэннэ оттон киһи тиийбэтигэр иин курдук бастаан угаллар этэ онто кэнники олохтоон хороҕор олохто главный оруолларга киирэн халаабын иин. Уонна киинэҕэ эмиэ киинэҕэ наһаа быстах маннык сюжеттарга киирэбин аха. Дьэ уонна элбэх Манчаары киинэтигэр уһуллубутум Аркадий киинэлэригэр баарбын, Данил Осипов киинэлэригэр эмиэ баарбын. Ол быыһыгар ол художественнай өттүн декорацияларын иһин барытын таҥастарын, хоттарын барытын дэ гримнэрин иһин бутафорияларын иһин ол киинэҕэ сылдьаммын ол быыһыгар ол быстах киинэ уруолга киирэн биэрэбин. Наһаа үчүгэй режиссерга улахан наадалаах киһи диэн Ону-маны оҥотторо таарыйа өссө артыыстатабын хатта. Дыбаабат, ну. Оннук курдук. Даже тирии да буолуон сөп. Оннук Ону-маны аҕал тутан биэр уот күөс сутааһыныгар онно-маны барытыгар. Отонну уокка да диэбин суопардын саталлар даҕаны, ону суопардыыбын даҕаны ол быыһыгар. Араһын элбэх ба. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги бу Эбисэттэр дьиэ кэргэҥҥэ дьиэлэригэр кэлэн олоробут. Бу наһаа үчүгэйдик сахалыы, махалыы остуол таппыттар. Дьэ бу үчүгэй бай үүттээх чэйэ биһиги дьэ дьиэ кэргэн туһунан кэпсэтиэх. Хайдах, хаһан билсибиккитий дьэ бу эһиги уонна ыал буолбуккутун биһиэхэ кыратык кэпсээн эрэн Мин народ кулубугар үлэлиир этим, Валера буоллаҕына Томторго үлэлиир этэ. Ону хайа күн культура эстэпиэтэтэ буоллаа дьэ эмиэ. Культура эстэпиэтэтигэр наар тараак, томтор биир бөлөх буолаллар. Дьэ уонна киирсии бөҕөтө буолааччыбыт. Ону ол эстэпиэтэҕэ сылдьан Бу уол дьэ активнай бөҕөтө, үҥкүүлүүр даҕаны хас нүөмэр аайы баар үҥкүүһүтэ диэн ансаамбылга даҕаны үҥкүүгэ олох оһуобай этэ киһи. Уонна сыаҥкаҕа иҥин эмиэ оонньуур быһыылаах этин да. Сөп. Онно сылдьан отун мин көрбүтүм. Дьэ сатыы-хотуу баай дьэ кэпсэтэн-ипсэтэн дьэ аҕата иннэтэ элбэх. Дьаһайан дьаһайан. Дьаһайан дьаһайан. Даже биһиги кэлэн дьаһайталаан ылааччы таракка тиийдэхпитинэ. Оннук оттон хас да сылы быһа билсибиппит. Бирмээччи уонча сыл сылы быһа билсибиппит. Хас эстэпиэтэ аайы Онон ол билсиһии да кыратык оннук таанска да үҥкүүлээн иҥин ылабыт. Уонна улахан кэпсэтии-ипсэтии Алтыһыгытар эстэпиэтэҕэр алчыбыт. Ааха, алтыһарбытыгар ол эстэпиэтэҕэ эрэ. Оннук уонча сылы быһа билсибиппит батта билэрэ. Онутун уол киһи эр киһи быһыытынан сытыы-хотуу эбитэ буоллар 10 сыл арыычча эрдэлиэ этибит буоллаҕа эбитэ буолуо. Ким бастаан чугаһаата? Валера дьэ чугаһаабыта. Айка ыксаата быһыылаах. Аны буоллаҕына дьоннорбут даҕаны туохтууллар, табаарыстарбыт иһин эмиэ билэллэр буоллаҕа дии. Билсэллэр иһин дьэ холбуу аатыыллар иһин дииллэр ону хайдах уол аан бастаан буолуохтаах буоллаҕа дии. Мин төһө даҕаны сытыым иһин киниэхэ наһаа чугаһаабатым. Онтон кини бастакы этиини кини көтөҕөн дьэ холбоспуппут. Киһи тапталын сразу билимэт буолар. Дьээбилэһэн, туохтаан, урут оннук буолар. Ты билин оннук ини. Сибигиргин дьэ. Араас билимэт буолар. Онто 97 сыллаахха Галина бу театрга кэлэн үлэлиэхтээн үсэ. 94 сыллаахха кэлэҕин. Антон 97-ҕэ бу ыал буолааччы. Онто Валерий ханна Майаҕа кэлбитин? Мин булана Майаҕа булана кэлэрбэр булана бастаан мин туох диэн кэлбитим. То именно Галяна диэн үлэлиир там диэн. Сохуоска үлэлиир. Миэхэ анаан кэлэр. Онно Күлэйдии. Күлэйдии диэн биир табаарыстаатым. Урут оччолорго москвич диэн массыыналаахпыт. Тимиэнэ уота табаарым киэнэ. Онно уолбун уговорить гынан майалыахха диэммин туохха бардыбытый? Бэйэм билэҕин аачча барыахха диэммин киһини уговорить гынан массыынатын оҥорон дьаммыт конечно дьанарбат ону тигор түөрүмэннух самаммыт майаҕа гаастарга уонна тиэми майаа киэми бутоннору утуйаттахтына түбүн тиийэммит соҕотабыт онтон атын сүрдүк. Чугас сыһан. Өр буолбакка төттөрү эмиэ кэлэммит иччи барар буолла. Дойдуга? Дойдуга. Дьоммор сиэннэр. Онтон ити билситтахпыт оттон сайын сыбаайбалык буолар. Сразу оҕонньор аҕам тэрийэ охсор. Уһаппакка кэннэ. Сыбаайбаҕа ханна буолбута? Томторго буолбута. Бэс ыйыгар сэттэ сыллаах. Онно араас сыбаайбабытын оҥорбуппут, онтон сыбаайбалаах даҕаны күһүн Майаҕа түһэр. Оттон дьиэ кэргэн оҕолонон иһин уже толоруллар бастакы оҕоҕут хас сылаахха? Оҕолонон уруланан, а так мин кыстаах этим, кыстаахпын, ону сразу Валераны папа диэтэҕэ дии. Онто 98 сыллаахха улахан уолбут төрөөбүтэ. 14 сыл буолан баран оҕолоро дьэ уолбут төрүүр. Онтон бу дьиэҕэ киирэн бараммыт кыра уолбутун оҕоломмуппут. Саас 2001 сылга Игорь төрөөбүтэ. Биллэн турар культура үлэһитэ түүннэри күнүстэри суох, өрөбүлэ суох. Оннук. Оо, оччолорго просто үлэһитин. Оҕолорбут да олох кыра эрдэхтэриттэн бэйэлэрэ хаалан. Мама Мама көмөлөһөр уонна мама эдьиий маахха барбыты кэнниттэн бэйэлэрэ олороллор. Аны орох ааны хататтарбаттар. Биһиги даҕаны уу дьэ оччо кыра оҕолору да билигин санаатахха эчи кутталын, соҕотохтуу хаалларан бу майаҕа. Астарын үөлэн барытын бэлэмнээн. Оһохторун эмиэ бэлэм. Оһох, оһохторун эмиэ билигин оттун диибит сөп буолбута буолуо диэн бараммыт маннык хайаарын биир чааһынан игин сабаарын игин диибит титинник да. Дамаска түлүпүөн баара көтөлгө. Эчи кутталын диэбит курдук. Ону Дамаска түлүпүөнүнэн эрийэ пище олорбут. Ону ол улахаммыт Дима хайыр уолун көрөн истэн уонна ата кыыспыт эмиэ оччолорго оскуолаҕа үөрэнэ буолаа диэн. Көмөлөсүһэн чэһин улаатан билигин үс сиэннээхпит. Үөрүүбүт-көтүүбүт олорто таххатта. Оҕолорбут була улаатаннар үөрэнэ баран хааллылар. Билигин оҕонньото эмээххин бэйэбит хааламмыт. Кыстаах уол диэ. Кыстаах уол буоламмыт олоробут. Киһи иһин биир үлэттэн таһынан дьиэҕэ-уокка да буолуутун, айылҕаҕа да буолуутун ханна эмэ уопсайынан бэйэтэ туһунан сөбүлүүр дьарыктаах буолар. Үлэттэн таһынан дьиэ. Холобур, балекка туох баарый? Төмөн айылҕа да быһабылыбын. Чөбэ улай уонна ити бултуу бу сир астыыры накус Кус, кова куобах, Балык, балык. дьэдьэнтэн саҕалаан сугуна, отоно, тэллэйэ иҥин барытын. Аны күһүн буоллаҕына сайын манна бэйэбит оҕуруоттанабыт. Теплица иҥин барытын. Чааһынай олбуордаах Чааһынай олбуордаах дьон быһыытынан. Биһи папам буоллаҕына маны пиирмэннэй бүлүүдэлэрдээхпит. Олору буоллаҕына туох Салапааҥҥа буспут бэйэтэ приправалаан игин наһаа үчүгэйдик эт буһарар. Ону сибиинньэ да этинэн оҥоруоххун сөп, убаһа даҕаны. Бу бэйэбит астарбыт сөп да барытын. Бу убаһабыт хаанын бэйэбит куппуппут. Бу дьэдьэҥҥит. Бу дьэдьэммит бэйэбит үргээппит. Бу убаһабыт ийэ, папа бултаабыт балыга. Морспут. Дьэ, сугун буоллун, моонньооҕун буоллун, биир да сир аһыттан маппаппыт олох барытыттан, кыралаан даҕаны буоллар олох барытын хайыыбыт. Уонна оттон билигин кэм оҕолорбут, игин сиэннэрбит игин баар буоланнар дьэ аҥардыы аҥардыыбыт. Чэ биһиги ол бэйэбит эрэ буоллах уҥуохтааны сиэхпитин сөп диэбиккит. Урут төрөппүттэрбит инньэ дииллэр этэ дии. Ээ чэ биһиги Ол боростуой уҥуоҕу да сиэхпитин сөп, көмүс айахтаахтарга оҕолорбутугар ыытабыт дииллэр. Ону хайдах-хайдах дьиибэ баайы курдук дьиктиргиир этим. Билигин уже дьиэ кэргэннээххин, оҕолоргор олох киһи сүрэҕэ-быара барыта оҕолоругар эбит. Оҕолорбор дьэ барытын мунньа-мунньа кинилэргэ астаан үөрлээн диир. Урут былана холустой эрдэххэ мин дьонум барытын эдьиийдэрим туох киэптэрбин, туох бэрискэбин барытын маннык оҥорон ыыталлар этэ. Онтон кэргэннэнэн бараммы хата бу Валера ыал оҥоро оҥорон диэбит курдук дьэ бэрискини онно оҥорор буолбутум хас сааспар да ити отуппуттан таххан бараммыт дьэ саҥа астыыр буолбутум. Балык хоппойдаммыт кэлэрдэ. Балык соккойдаммыт барда кэлэрдэ билигин бүтүннүү бэйэм үөстээн бэйэм. Куспун барытын бэйэм үүккээн, ыраастаан, били хаан кутаан, баахыла оҥорон, итинник холобура урут олох оннук гыммат этим. Барыта бэлэм эдьиийдэрим бааллар, маамам баар, барыта бэлэм ас диэбит курдук. Маамам буоллаҕына маннык наар сиэлинэн хатар этэ. Ол иһин сиэл ити киһи үйэтин олох уһатар быһыылаах. Маамам 96 сааһыгар барбыта. Аҕам буоллаҕына Баһылай Дмитриевич диэн сэрии бэтэрээнэ. Сэрииттэн кэлэн баран мааманы кэргэн ылан дьэ бу биһиги төрөөммүт бу тэнийэн уһаан олордохпут дьэ. Валералаах буоллаҕына бииргэ төрөөбүт 13-тэр холобура олох бу герой ийэ Варвара Григорьевна Дмитрий Михайлович Эверстептер диэн киһи барыта билэр ыаллара убаастанар. 9 уол сөп 90 армияҕа дьыттар 18 сыл холобура бытта бу бииргэ төрөөбүттэр уонна түөрт кыыс Атын эмэ дьарыктааххын дии холобура эбии эбии туһунан это культураҕа чугас да буоллартан остуоллары ыытар, бырааһынньыктары ыытар тамадалыыгын дии вот это хас сыллаахтан саҕалаабыккын? Ити эмиэ кулууп үлэтиттэн саҕаланар сөп. Кулууп үлэтэ үлэһитэ барытын сатыахтаах диэн. Туох үөрүү буоллун, туох хомолто буоллун хайаан даҕаны барытын эн ыытыахтаах курдук буолан хаалаҕын сөп. Холобура, свадьба буоллун, юбилей буоллун, сатаа-сатаама эн ыытаҕын. Онтон саҕаланан ити үөрэммит эбиппин. Ахсааны миллион да төһөнү ыыппыккын? Урут буоллаҕына билэр этим, сөп да, уонча сыл анараа өттүгэр. 800 буолбута. Билигин буоллаҕына олох элбээтэ быһыылаах. Дьону, дьону күлэригин астына. Астына буоллаҕа. Дьон күлэрэ, дьон үөрэрэ үчүгэй. Ото ити үөрдэхтэринэ киһи өссө маннык тэбиэһэрин эн эмиэ били ыытар буоллаан киһи үөрэр киһи баар буоллаҕына киһи маннык чаксас гынан өссө барар өссө барар дии собуоттанан Чэрэ анаттан дьиэ кэргэн буолар быһыытынан ханны баар дьиэ кэргэн нуччалыы таха традициялаах, туох эрэ хайаан тугу эрэ бары бииргэ тугу эрэ оҥорор, тугу эрэ уратылаах, онон эһиэхэ туох баар иһин? Кыыс да бары семьянан оҕолорбутун сиэттэрбитин илдьэ хайаан даҕаны урут буоллаҕына сайыны көрсө диэн барар этибит. Ол дьиэ кэргэнинэн буолар этэ бэйэбит эрэ оҕолорбутун илдьэ. Оҕолорбут уолаттар кыра эрдэхтэринэ наар барар этибит билигин улаатаннар биһигини мээнэ батыспат буоллулар. Урут буоллаҕына салама ыйааһынын хайаан да ыытар этибит сайын көрсүү диэн. Дьэ маннык сатыы бара турабыт. Оҕолорбутун дьэ баралан бычыгыраппытынан бара турар этибит. Онно анаан-минээн бэйэбит алаастаах этибит. Олонно Оттон төбөтүн хөтөрүмэн үчүгэй баай ити курдук төһө да улааттаннар төһө да туох буолуннартан Чэ, осенний традиция семьянан айылҕаҕа тахсааһын. Оннук. Дьэ биһиги Эберстептэр дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан бу кэлбит үүммүт 2022 сыл дьиэ кэргэн сыла буолбутунан наһаа астынан үөрэн туран эҕэрдэлиибит. Бу передачаны көрөөччүлэр эҕэрдэлиибит уонна баҕарабыт эһиэхэ куруутун үөрүү үтүмэнин, дьол-саргы үйэлээҕин барытын эһиэхэ эрэ аныыбыт. Дьиэ кэргэн сылынан дьоллоох буолун, дьонноох буолун.